Mi nòmber ta Daniel Vrolijk, mi ta troop commander na Arumil, mi ta enkargá ku e parti operashonal. Mi ta invitá tur hende pa bin open dag. E portanan ta habri 10 or di mainta, 1:30 na Marinierskazerne Savaneta. Zorg bo tei trempan, zorg pa bo tin pèchi, awa, sunblock. I ya, naturalmente mi ke konta un tiki over di Arumil. Arumil lo tin lo duna demostrashonnan, esaki lo tuma 11 or i 1:30, pero zorg bo download e app ku yama MSK Open Dag. Aki nan lo por mira full schedule i tur loke lo sosodé riba e dia aki. Over di demostrashon, mi ta bai konta un tiki so, mi no ke konta tur kos, so mi ta invitá pueblo pa bin wak. Nos ta bai traha huntu ku Bot K9 Team. Bot K9 Team ta kai bou di KIA. Nan tin un team ku ta zorg pa mantené e trankilidat na KIA i tambe pa transportá preso òf detenidonan. Nan ta traha ku K9, dus kachónan, spoor i surveillance honden. Anos, na banda di nos opleiding, nos ta hasi un riot opleiding i akinan nos lo demostrá kon nos ta traha huntu ku Bot K9, nos veiligheidspartners. I ja, e demostrashon ta bai ta bunita. Promé bia nos ta bai duna asina aki, dus mi ta invitá tur hende pa bin wak e demostrashonnan. Banda di esei tambe, mi ke konta un tiki over di si bo tin interes di drenta Arumil, net banda di sportschool, bin direkshon laman, lo tin un tent, un wervingstent. Akinan bo por haya tur e informashon nesesario pa drenta Arumil. E lichting, dus e selectie pa 2024 a ser a kaba, pero bo por pasa, haya mas informashon, bo mester un MAVO diploma, EPB doorstroom òf algu ekivalente. I ja, bo por pasa, wak kiko trabou ta, kiko opleiding ta hou in, duna bo informashon i asina 2025, komienso di aña, nos lo tuma kontakto ku bo pa asina por volg selectie. Mi ta konta un tiki di opleiding toch pa esnan ku ta interesá. Opleiding ta un aña, e ta partí den tres fase. Mi ta splika di un manera: promé fase ta bo ta bira militar, e di dos fase ta parti infanteria, dus e kosnan bunita, kosnan ku bo ta wak riba pelíkula, i e di tres fase ta parti blou. E parti blou ta mirando ku nos ta beveilig i bewaak kazerne i ophetonan importante di defensie. Kon pa trade op di un otro manera ku no ta militar so. Dus e opleiding ta hopi uitgebreid, bo ta siña varios kos. Dus mi ta invitá i mi ta uitdag tur hóben ku ta wak nan mes ku e uniform aki bistí pa pasa. I si bo ta sinti bo mes mental i físikamente fuerte sufisiente pa esaki, bo por inskribí bo mes, kuminsá train alvast pa 2025 ougùstùs bo kuminsá ku e opleiding.